Tini Srangsal, Marstal ni 4 salmari, bisi brum no tini ni hai salmari wo, Pali ter eba holi palai jago, Barat hakotor gunanganyo tini ni or shalo, Tipra hasti obo, Sikla Sikli okra chakra, Jurai khonai jotono, Bakhao Tongthokma bara, Khapang Udila chalaija. Nachitok agotula Doli ni mangpili, nainedi sini mangpili wo. Tini te paling lai ma bahai ma tong pali rok thunglai ye. Kaham nama tongkha sengoro phaye jong every year jong oma ken thunglai tongthok tini abono enjoy khelta bojaran chimi tin thunglai man ro jong iko chini dol rok bai hano chini jara ren tongne rokta enjoy kheyo parbai male to baksa ke ta bo jagan rok thunglai tong jong iko jong ayang ni tongkhona chini ayang goli sini supari bagan di sini ayang tahu asal bola takung ni sini mungkin je nin sini mungkin je ani sini mung hajan tripura ani kami itu dombor raisa bari belanya hambai do dara pal do di kita do kita kok sari dara ko tini pali thunglai bahai ma tong ro ekdom kaham no bojaran chimi tin thunglai masa iko tabuk jeng sari kami simina jeng ongol kha jeng palok to nilai khai ke ba jeng joto no aro do poti khai jeng sa tunglai lekha ta jeng oro tabuk jeng dim sagoro jeng tunglai lekha hambai dara no belai hino hambai acha do dara o sadra thai thai ko actually chungge private sector काम khai dong jano but chungge jotono man chung jotono mili akane chung don't troll me okay hambai dara chungge jotono mili akane chung police what do hambai jotono chungge abo khai